Масала, Рахьим аьлла цӀе тилла мега, Рахьман аьлла цӀе тилла ца мега. ХӀан, хӀан. Абдуррахьман, Абдуррахьим аьлла и шиъ а тилла мега. Амма Рахьим аьлла тилла мегар дац, Рахьман аьлла тилла мегар дац, Рахьим аьлла тилла мегар ду. Цаьршинна юкъахь хӀун башхо ю? Ар-Рахьман массарна а къинхетаме верг, массарна а, аьлча бусалбана а, керстанна а, цхьатера. Амма цхьана хенан, хӀокхера циге кхаччалц. Массарна а цхьатера къинхетаме ву иза, Ар-Рахьман, хӀокхера кхузе кхаччалц. Аьлча дуьнен чохь вайна ма-хаъара, хийла керста дика а, доьзал болуш а, могуш а, дуккха а цуьнан шен хьалаваларш а хуьлу, бахамаш а хуьлу, хӀусамаш а хуьлу, латтанаш а хуьлу, дӀа меттиг йоцуш. Шена ма-тов Ӏаш хийла дукха керстаг хилла кху дуьнен чохь, ва а ву. ХӀинца а хир бу. Иза Делан къинхетам бу, царах боьдуш. Аьлча дуьнен чохь Дела шен Ӏаламанна массарна цхьатера къинхетаме ву бохург ду. Амма цхьана дозан тӀера вукху дозан кхаччалц. Иза дуьнен чохь къинхетаме ву иза. Доза долуш шен. Амма Ар-Рахьим, иштта къинхетаме ву иза, эхартахь доза доцуш, амма цхьаболчарна бен воцуш. Ар-Рахьман, иза массарна къинхетаме ву, амма цхьана тӀадаман тӀера вукху тӀадаман кхаччалц. Ар-Рахьим массарна къинхетаме вац, цхьаболчу нахана бен, амма массарна, иза эхартахь. Аьлча массо а бусалба нахана къинхетаме ву иза, керстан, мунапикъан вац иза. Амма доза доцуш, гуттаренна а. Цундела хир йолуш ю ялсамане даиман цӀа хада ца хедаш. ХӀунда хир йолуш ю иштта? Ар-Рахьим волу дела. Аьлча даиман къинхетаме ву и, царна къинхетам цӀа дӀа а бер боцуш. И ши маьӀна, и ши башхо ю цуьнан. Цундела Ар-Рахьман, къинхетаме верг, массарна доза долуш. Ар-Рахьим, къинхетаме верг, цхьаболчарна доза доцуш. Аьлча бусалбашна.